Ka ka Facebook ah hin lat public ka vun tuah hmasa lai e. Okay, ka hin a ngah cang lai. Okay, a ngah cang. Okay, hello, hawile vialte nan dam cio hna maw tuzan? Ah, tlamtling tein ah, nan hmaika kan rak chuak ṭhan i ah, tuzan i kan i ruah dingmi hi zei kong dah si timi kha theih ah, a duhmi nih sin zaangfahnak tein a dongh tiang rak kan telpi u cun mah live hi a biapi tukmi si caah ah, share le comment le like in thazaang rak kan pe cio la zapi nih hmuh khawh ve nak hnga ding ca khan sawm kan in duh hna. Kan internet connection a ṭhat lo ruangah tlawmpal te kan i tinhmi leng in khua kan hnu ṭhan i sorry si nawlnak kan vun in tuah hna i 25 kan si cun kan vun thawk colh lai tu hi 19 24 vun tling colh ko lai i i a rak rami thazaang an kan pemi vialte nan cungah kan i lawm. A hlei in mei video hi a biapi tuk ve mi si caah hawikom dawt a dangdang nin hmuh khawh nakhnga share in thazaang vun chuah ding ka vun sawm hna. Okay si cun atu hi an vun sar colh ko e. Si cun pakhatnak bik ah kan live chung kan lut hna lai i. Oh, okay, si cun live chung kan lut hna lai. Hello, Salai Hebrew. Tuzan caan ah tu bantukin Laikhal media caan na ka pek i kan Chin mipi hmai ah biachim dingin timhtuahnak na ngeih caah kaa lawm timi kha hmaisa bik ah ka rak in donnak na sinah chim ka duh. Cun tuzan kan live hi kan thawk khawhnak ca dingah pakhat pakhat te biahal hmasa kan duh. Mah cucu bia kan hal dih hnuah na lung a tlin si ahcun kan live hi kan peh hna lai i mah cucu biahalnak cu zeidah si ti ahcun atu hi hlan deuh ah khan CC le CNAF upa pawl zeimaw kha khi ka kip lo ah na chim na relmi te hna kha um. Kha kong he pehtlai in tuzan caan ah hin mipi sinah maw khakha ka palh ko tiah ka chim lai tiah nangmah nih tuzan ah bia naa kam ahcun kan live hi kan peh lai. Cun cu dih hnuah keimah cu CNAF, CC thangchiatnak in bia ka chim lai lo ni ti khan cun kan live kan pe lai. Ma cucu pahnih te cu vai ah biakamnak hal kan duh. A ruang cu kei ka live hi law tlaihtleng ka nei bawng a ngeimi ka si duh paoh unlimited in khi chim duhmi cu nangmah le keimah kan i ton hi a zici tukmi si. Cun a hlei in nangmah kong he biapi tuk caah nangmah he keimah kan i ton ruangah khin keimah i kan minung pawl a ngaihchiami an tampi ruang caah khan kei cu ka life le ka brand hi bawng a ngeimi ri a ngeimi ka si caah CC dokalmi paohpaoh kha ka cohlang lo. Cu ruangah pakhatnak ah CC lei ah ka lung America thleng ko ni ti cun tuzan kan live hi kan peh lai. Cu a pahnihnak ah chim ciami rel ciami vialte cungah ka palh ko ti i na cohlan i mipi sinah cucu nawlnak na tuah ahcun kan live kan peh lai. Zei ruangah ti cun nangmah le keimah kan tuah khawhmi hi a tlawm tuk. Zapi nih an nunnak lamthluan vialte an pek, an nunnak thisen an inn lo lo an inn lo ṭha ṭha kang paisa tampi an pek lio i thil tampi nunnak le caan tampi an pek lio nang le kei nih wrong information a dik lomi hmaan lomi kan chim sual ahcun a fah tuk caah hi bantuk dothlennak hi ṭih a nung tukmi lentecelh awk a ṭhami i capo awk menmang thil a si lo caah a biapi tuk caah khan ama cucu pahnih te cu ka lungtling ko ni ti khan cun kan chim thluahmah lai i welcome si peng ma cucu pahnih te cu zapi theih tein na vun ka let kho ta lai ma? A si. Tunai i na chimmi ah CC lei le CNF lei i a luan ciami ah thangchiatnak tampi na rak chim ti kha si le makha a biapi cu. ngaihchia ngeih ka sual ka palh ka ngaithiam ko u ti kha zei kan ti la chim nan duhmi kha a si ko. Pakhat pahnihnak i zei kan ti la CB leikam nan duh lonak na duh lonak kha na van chimmi kha si ko i zeikhom si zong ah khin na chimmi kha Milai upa pipi Lai zong cu kan ṭhu cang i lungtling lo awk pakhat hmanh um lo ka lungtling ko makhate lawng kha si ko. Mm. Okay. Okay, ka lawm ka lungtling ko ni ti caah khan ka lawm tuk welcome si kan i lawm tuk atu bantuk in thil ṭha kha kan duh mi si ko nangmah le keimah zong kan i do lo cun keimah zong aho men kusa ka piu lo sihmanhsehlaw na si khawh tawk in kan ram ca ni diar lai kei zong ka diar ve le khakha kan hmuitinh a si. A si ahcun ka lawm i theihternak atu cu keimah nih ka law le ka policy ning tein na ka cohlan ve caah kan kal kho cang i nangmah nih na si khawh tawk theihternak te vun tuah ta law nangmah le keimah lawng ka si ko caah khan zapi sinah zeitiang dah nangmah nih theih awk a ṭhami vial a herh ko ti na ruahmi vial mah le mah meisetnak te caan ka vun in pek ta lai. Si. Kei ka min cu zapi nih theih bantukin Salai Hebrew ti kha si ko i chim awk kha um lem ti lai lo dah tiah ka ruah. A pahnihnak ah kei cu ram hi a ṭanhtu si lo i a dawtu ka si mu pakhatnak ah. Lai miphun le Chin miphun caah hin a zeilei paoh i ka nunnak tiang pek i ṭha tein ralṭha tein ralkap uknak ṭhalo hi biatak te rak rak dohmi Lai miphun hi biatak tein a rak dir kamtu ka si ve timi kha hmaisa chim ka duhmi si. Le kei hi cu ka khua hi Lailenpi ka nu ka pa thawhkehnak hi Lailenpi a si i le Kale Valley rawn ah a ṭhangmi kan si. Hi si dothlennak chungah biatak tein ka rak lut lio ah hin 2004 kum hram thawk in Kawl acozah hi uknak ṭhalo le muihnak a kan tluntertu hi doh hram a rak i thawhmi ka si ti te kha mah tiang lawng kha ka chim kho tawh si sehlaw mu ka lawm. Okay, ka lawm keimah pumpak zong i tuzan hi zapi nih halmi zong um sual ahcun khakha ka rak lanhpi te lai i a biapi mi a kan zohtu a kan ngaitu zong nih hal ding kha rak i ready ulaw si cun biahalnak chung i kan luh hlan ah atu i na vun chim bantuk khan nangmah nih na rak i putmi siaherhnak na ngeihmi a vun um ahcun vun chim ta law ma cu dih hnu cun keimah nih hal ding ah kaa timhmi pathum um cucu kaan hal te lai. Hmaisabik ah zeidah chim na duh bia pakhat hmanh kan hal hlan ah maw mipi sinah Chinmi vialte sinah zeidah chim na duh timi kha biahalnak luh hlan ah. Mah kha cu a donghnak ah chim selaw cu a ṭha men lai ka ti ee. Le atu i question chungah khan lut ta ko si law ṭha men lai tiah ka ruah. Ka lawm. Hi tuzan hi phundang in midang halo lo in ka mer a step hi atu i ka biahram thawk ka chim bantuk khan a si ahcun biahalnak chung kan lut lai. Hmaisa bik ah zapi nih theih zokzok an duhmi, theih an duh bikmi, ngeih an duh bikmi cu Salai Hebru nih hin CC, CNF upa pawl fak tuk in a dohkal hna, a soisel hna, a thangchiatmi hna hi zei ruang bik ah khin dah si hnga? Tahchunhnak ah Ngun Cung Lian kha Mara len derh phun in um i ma cucu ma aa bochan ma a si ma CB pawl nih ma zeitindah an tuahmi um hnga timi kha theih an duh. A biapi cu zei ruang bik ah dah kha hlan kha kan ti lai cu mu kha hlan kha tu cu fapa tlau bantukin a rak kiar tiah kan in kan in ruah i biakamnak zong kan tuah cang bantuk khan kha kha bantuk na rak chimmi YouTube te hna Kawl holh he siseh a phunphun in na chimmi kha zeidah a hrampi bik a si upa pakhat hnih cung ah man ah cenit lonak um ma timi kha zapi sinah fiang tein a khakha theih in duh bik a si men la tiah top question pakhatnak ah mah te cu na kan let kho hnga ma zapi nih theih in duh bik mi top 10 question. A si. Man ma na ka halmi cu thil ṭha tuk si. Kei cu kan ti ko ahcun pakhatnak ah CNF hi uh, ka do le do lo hi Laimi lungfim deuh nih cu an thei deuh ko an theih ko lai ti khin ka ruat ko. Ziah tiah cun thonghnih le panga ṭio ka um lio ah hin ram le miphun caah biatak te rian a rak ṭuanmi kan pa le CNA, CNF te pawl atu Dr. Sui Kha te pawl, Voi Lian Mang te pawl, Zing Cung te pawl hna biatak te an rak cawcang lio ah hin ka thinlung ah lutmi cu ka miphun caah hi tluk lawmmam i in tuarmi minung pawl hna hi zohchun awk tlak bak an rak si tiah ka rak ti. Cu lio ah Laimi nih hin kan ram kan miphun caah rianṭuantu hi arti pum khat dah silole facang pi khat dah silole dum meh hang te ta kan ṭhen lai kan bawm lai ti um lio i cu lio kha cu a vei lo ah kha bantuk minung pawl kha thlarau ngei lo a kal sualmi a pil sualmi he tla hnga dingmi tiphun tiang zong in a rak ruatmi mi tampi an rak um. A si ko natein keimah nih cun khai an tuahmi kha zei kan ti lai a nuam tuk caah an tuahmi si lo i kan ram hmailei caan ah pangpar bantuk i par sehlaw ralkap le Kawl uknak chungin kan luat khawhnak ding caah tiah an nunnak tu kha an rak i pe i ramtang ah le thingtang ah an rak ummi kha si. Kei nih ka rak hmuh fiangmi pakhat cu hi mi pawl hi Laimi vialte nih kan dirkamh hna lo i kan bawmh hna lo ahcun zeiti hmanh ah si thiam la lo timi hi biatak tein tlang ka rak aupi ve i cuti cun keimah tiang zong in mawhchiatnak tampi ka rak tuar. Le ralkap thonghnih le a ve sorry ralkap uknak a ṭha lomi Laimi le Khrihfa a kan sersaltu Kawl ralhrang pawl hna hi biatak tein ka rak doh i khatlei kam in keimah ṭhirual ah ka ti mu keimah nak i upa lei kha cu va chia cun keimah ṭhirual bak ah hin CNA CNF hi kan ram caah zohchun awk an si bantukin biatak te kan dirhpi awk a si timi hi Chin mino sinah tlang ka rak aupi. A dang pawl hna kha cu kan au zong ah an thei lai lo cu kai ka yin ka ya ta yin ta le dang le pawl kha cu. Le asinain catluk tiang in zarang cheukhat thei lo zong in ka rak um ko lai. Theimi zong nih an thei ko. A thei lomi zong nih an um kho ko. Le si atu ta ni CNA CNF hi biatak tein na doh na rak thangchiat na rak mawlchiat tiah keimah kha CNA chungtel pawl nih biatak tein ṭhuat le huat le dohral le ti kha ka tong. Natein CNA, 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 CNF i upa pawl le lungfim pawl nih hin ka thinlung hi an hngalh ko. Ka thinlung hi an hngalh ko. Cu pinah anmah cu ram dawtu an si caah miphun dawtu an si caah kha bia ka chim lio kha zei ruangah dah kha bia kha a chim timi kha an fiang ko. Natein kan pa le pawl zong kha kha vialte zong kha atu nai kan chim bantukin ngaihthiam kan hal ṭhan ko hna keimah lei nih. Cu bete tu cu CNA CNF hi Hebrew nih Salai Hebrew nih a thangchiat a ti lengmang mi hi CNA CNF hi ka thangchiat mi a si lo. Malaysia CNA CNF caah mipi nih an thawhmi phaisa CNF caah rian a ṭuantu CNF a daw taktak lomi minung pawl nih an khau lengmang mi ti bantuk. CNA CNF ban piah in rian an ṭuan ko na tein a donghnak ah chengpalang ah a kalmi pawl minung pawl hi an tam tuk tikah mah hihi kan ram le kan miphun caah dothlennak nunnak pek i a tuah cuahmah mi pawl hna caah lohma kalnak ah dawnkhantu si timi hi ka rak hmuh fiang tikah dinnak kong ka rak aupi. Anmah kha ka timi hna an si. Natein anmah pawl lila nih khan keimah le mipi karlak ah i theihsualnak ding caah a phunphun in bia tu tiang hi an tuah ko an tuah ko ka thei ko kha tuahmi pawl hna zong kha atu tiang ka thei rih ko natein ka holh ka holh hlei hna lo zei rian dah ka ṭuan zei thla dah ka kalpi timi hi keimah nih ka hngalh cem Pathian nih a hngalh ve khakha cu cucaah khan zei kan ti lai minung timi cu dothlennak ti he aa pe aa pehtlaih ah hin cu i ti sualnak i chim sualnak hmuh sualnak a tampi kanmah cu chim lo Pastor le Reverend le Doctor pawl zong chim lo. Bible ca hrimhrim hmanh ah Jesuh hnu a zultu minung hmanh ah aa chawh sualmi minung tampi an um. Natein minung hi kan palhmi kha kan palh timi kha Pathian zong nih a duh i lamding lamṭha kan zul ṭhanmi kha Bawipa zong nih a duhmi kha si ko. Keimah zong ka palh bantukin CNA CNF i rianṭuantu zong an rak palh kho. Nangmah zong na palh kho. Pastor zong an palh kho. A palh khomi lawng an si. Cu bete i a pawi cemmi cu minung hi kan palh tikah ka palh tiah ai ti duh lomi pawl hna hi vei lo ah ningzak taktak si. Mah tiang lawng kha ka chim chung la. Ok, kan i lawm. E, a biapi cu tuzan ahcun kan hramthawk kan chim bantukin nangmah zong nih na cohlan i atu cu zapi theih ah pakhatnak ah ka palh ko ti khan i chim duhnak a si ti ko. Khati khan kan vun confirm phat lai i a ruang bik cu main point kha vun si seh law biahaltu hin tam ngai ca nang hi hal an duhmi in tam ngai. Cun CNAF pawl kha pumpak min chim zong in tampi an thang na chiat hna i Bible ca tiang tiang phunphun in na chimmi kha tampi ko. Zei paoh va si seh law nangmah pumpak zong nih minung cu kan tling lo ka palh ni ti ca khan ka kha zapi nih pakhatnak ah theih an duhmi si cun pasal cu kan biakam cungah kan diar caah minung cu pal phung si ka pal ti na cohlan ahcun kan i lawm a si ahcun ka han biahalnak pakhat te MDF maw a DRP CDF timi te kha tawifiang teten atu cu anmah a zohtu halmi zong kha tawifiang te ka vun hal lai ma khan ma cucu te lawnglawng cu MDF maw a dirpi CDF Mara timi te kha MDF maw a dirpi CDF Mara ti cu makha cu makha bantuk question hna ka cu ah kan bia tawi ko seh ka hal duh lem hlah ziah ti ahcun khi a bi tukmi khi ruahnak le biahalnak si le asina tein leh ka duhmi pakhat te cu khai MDF zong CDF zong Aho minung Hakha le Hakha le Falam le Thantlang do ding ah hriamtlaimi an si lo. Ralhrang te khi do ding ah hriamtlaimi te an si ko. Le ralhrang do ding ah hriamtlaimi phu paohpaoh cu keimah ka pumkai dawt bantuk tein ka dawt ve ko hna. Mah kha si ko. Ok, kan i lawm a si cun keimah nih biahal awkah kaa rinhmi cu zeidah si ti ahcun atu cun a vun chim cang i hlan lio ah ka chim ka rel sualmi ka palh ti kha na vun chimmi khan a fiang i Kan i lawm. A si ahcun ka palh na ti cang caah atu i na dirhmun bak ah hin CB le AA he phu khat ah kan chiah phat lai. Cun CC phu khat a fawinak in Chinram chung i dothlennak hi phu hnih ah cheu si law atu hi CC bak ah ka dir Chinland government Chinland Council ah ka dir timi khi zapi nih confirm khawhnak ca ding ah nangmah ka in na chim kho ma ka dir bak timi te kha. Atu nai kha na bia ah khan CB le AA kha phu khat i kan chia lai i Chinland Council le CNA, CNF kha phu khat i kan chia lai i confirm dingmi kha CNA, CNF lei in ka deal timi kha ra chim law ti ka si. Kha zawn te ah khan tlawmte mipi zohtu zong siseh, bia ka haltu nangmah zong siseh, nawl kan duhmi hna cu CB cu zei ruangah dah AA 20 lei cu kan va chia lai, chia hlah kan unau pe an si cu. CNA, CNF he dothlennak chungah aa theih sual ruang i chikkhat te iPhone ri lomi pawl hna kha va hlonh awk cu ṭha lo pi. Cucaah khan CB zong ka dawt ko, AA zong ka dawt ko, kan Chinram caah a vei lo ah ṭhatnak tuah ding ah ai zuam cuahmah mi an si ko i cu bete tu cu hiti hin kan i fun khawh kan i fum tawn khawh rih lo kha si ko kan i fum tawn ka te ko lai makha makha te kha le kan Okay, a si ahcun atu na bia khan CC zong na dawt ko, CB zong na dawt ko, EAA timi kha cu na vun i palh. Vom ko seh law kan hal ṭhan te lai. I CB le CC in kan ṭhen lai na dawt veve hna a si hmenh seh law a pahnih in ma na hrawmh lai ma pakhat in dah na kal lai. An i fonh tik zong ah pakhat a si hau i dothlennak cu phu nih a si poah ahcun i dohnak si ram pakhat ahcun uktu pakhat lawng um lai innchungkhar pakhat zong ah pacan pakhat lawng um lai USA zong ah tamara cu pakhat lawng a si cu ruangah cun vai zei bantuk ram hmenh a fawinak in kan chim ahcun hruaitu pahnih um ngah lo hruaitu pakhat tangah um a hauh caah dirhmun hi fiang tein chim khawh a herhmi si cucu Zeitindah na ka leh lai? Kannih cu Chin miphun kan si caah amyota i kan ram ṭhanchonak ding caah kan kalpinak ah hin innchungkhar bantuk te lungthin te khi kei cu ka ngeihmi si. Mah innchungkhar te te bantuk i thinlung ka ngeihmi chungah hin kei ka lungput ah hin thleidannak a um lo. Anih khi ṭan deuh i anih khi ṭan lo deuh ti khi a um lo. Ka dawt dih ka ṭan dih ko hna. Cu bete i pakhat te chim ka duhmi cu zeidah si tiah cu CNA CNF hi kan hnulei ah bia pakhat te ka chimmi um ko. Atu CDF chung i hriam a tlai rih lomi pawl hna kan fale pawl hna khi keimah thawk in kan hnap he kan i kiah lio ah ramtang ah harnak tuar i hriam a tlai hmasami an si tikah khai an service le an cawlcanghnak kha cu upat lo awk a ṭha lo. Thangṭhat lo awk a ṭha lo. Khate kha kei cu chim ka duhmi si. Le C, CB maw hi zawn ah hin CB hi maw na ṭan lio la CNA CNF tiah cun kei cu CNA CNF ka ṭan lio ko hna la. Ka dirpimi zong hi mah khi si. Cucaah tang hnih tang thum kaimi nih tang hra ong cangmi kha kutdong sawh i an ṭhutdan va chuh te pawl hna kha a ngah lomi si. Cu bete tu cu khai leve kha kan phan duh si ahcun zei kan ti lai tampi khua kan ruat a hau ve te lai. Ok, kan i lawm a si ahcun CB nak cun CCCNF cu upa le khuafa an si caah kan support hna ding upatnak respect kan tuah ding hrim si ti khan chim duhnak si. An ka halmi cu ZRA flag kha thantar kha alan kha aa chiah ti ma an ti zei ruang bik ah dah ZRA hna kha thluachuah hna a pek. Kha bantuk thil kha dothlennak hi midang nih an nunnak thisen an pek tikah kha bantuk kem celh bantuk i i celhmi ah hin a lungfak min tampi rih. Cu ruangah cun zapi sinah makha thantar kong he pehtlai in cun nawlchap na duhmi um ma? Na bia kha ka va i fiang deuh lo he zeitin zeitin e? ZRA thantar alan mu alan te hna kha na ei thluachuah hna na pek kha tikah na duh ah Yakhai na thangṭhat hna na duh ah CB na duh ah ZRA kha kong he pehtlai in an an thantar an alan zong kha naa tlaih i thla te hna na cam tikah kha kong he pehtlai in ZRA alan kha tu ah aa tlaih ti ma tein in hal. Cun kha pawl he pehtlai in zapi sinah zeite khi dah nawl nawl ṭhan na vun duh hna nak. Oh, Nangmah zong nih khan ka palh ko te na chim cang ca khan maw? A si bak si bak si bak kha kha zei kan ti la kan nih Laimi kan nu kan pa le kan fa le ka u le vialte sinah pakhat te chim kan duhmi cu kannih cu Chin miphun kan si i Chin miphun khi kan ṭhangcho lai kan ti tikah Laimi pakhat lawng ṭhangcho nga lo, Tidim pakhat lawng ṭhangcho nga lo, Falam pakhat lawng ṭhangcho nga lo. Ṭhangchonak kan tinak ah hin zapi fonh i fangkhat kan ngah ahcun kha fangkhat cio in kan ram khi Mizoram bantuk tein arfi Lairam arfi a cannak ding caah khakha zei kan ti lai tlang hi ka aupi tawnmi si. Tlang ka aupi tikah hin ka bia hi ngai u law phun thum lengmang i kal te la. Maka khuaichia thiam lomi nih cu phun khat lawng i one way lawng i an kalpi lai i tampi thil kha hmuhsualnak kha um lai kha ka van chim ta lai i ZRA tham cu atu lawng hi na zahan nai te lawng thla ka cam piak hna lo. Mah hlan ah CNF caah kan ram a damnak ding caah lungtar chiaron Hakha lungtar chiarom ah ni thum chung rawro un mi ko ka si cu. Cu lio ah mi tampi nih mihrut a hel lomi hna a ka ti tu an tampi. Le cu ve bantuk thiam thiam i kan unau Minde pawl hna zong Falam pawl hna zong he tiah thla ka cawnpiak ko hna. Aziah Tidim aa lam kaa tlaih i Zo Zo miphun le Tidim miphun caah thla ka cam tikah kan unau hna le ka u ka nau pawl nih zia nan duh lo. Duh ding si. Ziah tiah cun kan ram hi ṭhanchonak ding ca le Pathian biatak ah kan funton khawhnak kan i funton khawhnak ding caah rian kan ṭuan hau cu teh. Innchungkhar bantuk kan si. U le nau panga kan um ahcun mah u le nau panga chungah pakhat kan nualter i a thinnak kan hunter ahcun na nang nu inn rak lawi hlah, rak ṭin hlah timi kan ti hna si ahcun kha innchungkhar kha caan sau kal kho la lo. A si, kan i lawm. A si ahcun, a si ahcun mah khakha thla ka campiak hna thawng khan a tlamtling lai tiah na zumhnak cu si. E khakha kong te kha skip kan vun tuah ta lai. Maka kong te kha tlawmpal kan vun kal tak lai i kan vun kiar ṭhan te lai. E maka kha cu nangmah nih na zumhnak a si ah kan cohlan lai. E a si ahcun Makha hnu deuh ah kan vun kir ṭhan te lai. AA kong he pehtlai in Moses Pau nih cun Chinram dothlennak ah CNAF cu a doh a si natein Yakhain pawl kong ahcun amah miphun Chin miphun cu a siang ve lo i Yakhain pawl ceilak a tongh hna. Hi kong he pehtlai in Nang hi dirhmun a ngei lo nin ti. Zei ruangah ti cun Moses Pau nih cun Chinram dothlennak ah amah Zomi ah a dir. Sihmanhsehlaw Hebrew cu Chinram dothlennak ah Yakhain sin zongah a ṭang, Yakhain sin zongah aa lawm i Moses Pau a tluk lo nin ti cu ruangah hi kong he pehtlai in Yakhain hi zeitindah na hmuh ning? Yakhain pawl Chinram i an cawlcangh ning hi Moses Pau tu nih cun a celh lo. I nang nih tah Yakhain pawl Chinram i an cawlcangh ning he pehtlai in zeitindah aa tawifiang tein Yakhain pawl he an dik lo, kan duh hna lo, kan dawi hna ding si na ti lai ma, an ṭha ko tiah dah na ti lai ma, cucu tawifiang na kan let kho lai ma, Yakhain kong le Chinram kong he pehtlai in. Chinram cu Chinram cu Chin miphun ta kha si ko, Yakhain ta si lo. Chin miphun ta kha si ko. Le ka chim bantuk tein atu lio cu dothlennak kha tol le che bakin ram ah a um tikah khan si a ya in kan ram chungah an rak lut. Khakha si an rak lutnak a ruang zong hi ho nih ra a hruai, ho nih ra an rak ratpi ti zong kha chim hau lo te zong in khakha na kha cu biapi lem lai lo. A biapi mi hi zawn ah hin Okchoyi sanit ti bantuk hna anmah nih hmunhma lak i Okchoyi ti bantuk hna khi zei kan ti lai van sui ci ma mi khiti in kan Chin miphun karlak ah remlonak hna an tuah sual si ah khin cu zeitik hmanh ah kha bantuk kha kan duhnak ding lam um lo. A ṭan zong kan ṭannak ding lam pakhat hmanh um lo. Mah khakha chim kha ka duhmi si. Okay, kan i lawm. Asi cun tuzan hi a ngaitu zong nih rak theithiam mu law tuzan ah Hebrew he bia kan i ruah tikah keimah nih interview ka tuah si lo a biapi amah le keimah kan i ruah zapi thei in amah zong nih pasal a si caah a chim ciami bia cungah a diar ngam lai ti ka zumh. Ima kong he pehtlai in keimah nih nangmah kan hal lai. Na ngan yi hi zeitindah na ngan yin man na phisin lai zeitindah na phisin lai? Zei kong cu? Oh. Kawlrampi na ngan yi mu na ngan yi piatana khi zeitindah na phisin lai? Tahchunhnak ah na ngan yi piatana cu na ngan yi in phisin ding. Yakhain pawl zong hriamtlai phu phukat an si ve caah maw? Na a za maw? Okay, ka chimmi na vun fiang thiam ma. Na ngan yi hi atu hi kan ram dothlennak na ngan yi pi hi zeitindah nangmah nih phisin ding a si tiah na ruah tahchunhnak atu Yakhain pawl Chinram ah an um Chinmi Chinram ah kan um hi zong hi nai ngai yi si te ko Min Aung Hlaing zong ral a tho i nai ngai yi si ve cu mi hi kan nai ngai yi pi hi zeitin dah phisin ah a ṭha bik tin ruah atu i kan buainak vialte zong hi nai ngai yi si mu cucu zei lam in dah kan phisin lai tin ruah Nainganyi kong cu nainganyi in phisin lo ah zei in dah kan phisin lai? Cucaah khan pakhatnak ah chim ka duhmi cu atu nai hi kha AA kong he a vai naingan AA kong he a va i pehtlaimi si caah khan Paletwa ramri tahoi hna kan Chinram i aa sukhanak tahoi hna vialte zong kha meithal an tlaih kan tlaih cio i i doh ko hna usih ti kha cu a tlawmte zei kan ti la kan minung sinak kha a tlau i a si kho ahcun naingai hi lan si hin cun naingai hi ngeichai hi sani bak i kan kal ahcun khakha Ram dawtu hna i thinlung kha si ko. Nainganyi cu nainganyi ning i phisin ding si ko. Ok, ka lawm. Zapi sinah keimah nih mah biahalnak hi ka leh lai. Mah khakha ka main idea cu si. E atu ah Hebrew kha khati ti ka halmi kha a phi ka nei. Kawlram chung nainganyi hi nainganyi in phisin khawh a si lo caah hriamnam kan i tlaih kan doh cang. Min Aung Hlaing nih ana a ting hlan ah na ngai yi cu na ngai yi in kan pale nih phisin khawh a si lai ti an ruah ruangah caan saupi hngah. Sihmanhsehlaw nainganyi hi nainganyi in phisin khawh a ngah lo caah kan doh cang. Cu ruangah AA kong he pehtlai zong in nainganyi in phisin caan a si ti lo. Cu pahnihnak CB pawl nih Wa te, Kukan te nawl an i cawnmi te hna he a dih cangmi si. 88 lio hrawng amah le a chan lio hrawng ah a si. Atu ah khan kha bantukin Kupain Pyathang khunh te hna bawh i a hlei vuang Kawlram i Japan hrawng an um lio i Japan nih hriamnam an kaltakmi a bawhmi bantuk phun kha a ngah ti lo, a caan si ti lo. Macucu te cu zapi zong nih rak kan theihpi u. Cu ruangah cun tuzan ah kan hal duhmi khi zeitluk in dah nainganzi kan theih timi khi a biapi. Cu ruangah cun Yakhain kong he pehtlai zong in ruahnak cheuh kan duh ve mi cu nainganzi hi nainganzi in phisin khawh si ti lo atu chan ah. Cu ruangah thazaang a herh. Kha tikah macucu ahcun thazaang hman a hauh caah Chinpi Chinland CC khi kan dirkamh hau ti kan aupi mi cu okay si cun macucu te cu keimah nih kan hal i kan leh mi a si. Chinmi le Yakhain karlak in ta atu cu a fiang dih cang naingai in phisin khawh a si ti lo tikah hin zeidah kan tuah ding rian a si ti an ruah? Um ta rih, um ta rih. Atu na i bia na van ka halmi ah khan naingai hi kong ah khan phun phun hnih kha phun khat in na fonh dih tikah ai laklawh dih. Okay. Ka tahchunhnak ah Min Aung Hlaing nih aana ting i kum 70 a kan ukmi le Chin rampi a kan nehsawhmi vialte kha cu mah kha kha cu a hman ko na chimmi kha. Cu ruangah pei maw hriam kan tlaihmi zong kha kan dohmi zong kha a hman ko. Natein AA le Chinram Chin miphun kan innpa hna kong kongka hei cu ralhrang le vei lo ah atu i taiyinda democracy a duhmi federal a duhmi pawl hna he hi cu AA le Chin miphun kan kal kan kal lak i kan kalmi hi cu ai dang bak. Cucaah khan AA he hi AA le Chin miphun karlak ah hin zei kan ti lai naingai phisin ni tampipi a um ko. Cu hnu ah remnak tuah ding ti zong ah khan tuah hnga dingmi tampi foi tuk ko a um ko. Makha pawl hna kha cu zei kan ti lai kan pa le kut chung zong um ko keimah ka kut chung zong ah um ve ko. Pathian nih zeilei poah ah Chin miphun a kan ṭangpi lai i innpa he i sinak cha cu i si lo tein rem te um zong kha ai um kho ko lai timi zong kha chim ka duhmi si. Oh, se okay na cung kan i lawm. Ah ramkhel kong kan theihnak kha tlawmpal te ah vun langhter ka duh. A ruang bik cu tuzan hi ka chim bantuk nang le kei hi interview tuah si lo zapi hmai ah bia kan ruah. Kan ruahmi cu keimah zong nih ka palhmi ma cun zapi nih thei hna seh cun nangmah kha atu ka chim bantuk nangmah zong nih na chim ve bantukin saupi palhnak a ngeimi na si tikah atu ah fapa tlau bantukin ni kiar tikah zapi theih hmaan in kan sual kan palhnak theih i welcome kha ka duh. Cun atu bantukin caan zong na kan pek caah kan i lawm i na si khawh tawk na ruahmi si. Hi keimah nih ka ruah ning tu ahcun AA kong he pehtlai in tahchunhnak pakhat tein simple tein halchap kaan duhmi cu AA khi khiti khin Chinram ah a um i tahchunhnak ah naa fian deuhnak ding in ka chim ahcun nan khua ah khin Yakhai miphun nih nan khua bak i na semnak khua na ṭhannak khua i nan khua i nu pawl khi tleihrem hna seh nan khua uknak ran seh law inn lo hna zongah an duh pawn tawng cin pa hna seh law mah cun tah na ngai hi ning in ma na phi sin la inn pa an si caah timi a um kho lai ma? Zeiruang dah hi kan hal ti ahcun kanmah nih kan ton lawngah a fah hi kan theih ding si lo. Cu ruangah cun na ngai yi kan au mi khi pumpak in a tong bantuk in kanmah nih kan khansa hau. Cu ruangah cun tuzaan ah ruahnak cheuh zong kan duhmi cu biatak deuh in i zuam ve. Kanmah kan inn a kangh hnu lawngah a fah kan theih ahcun a noh cia tuk cang. Khale ciahmah hleka ṭhawng nan khua ah Yakhai nih harnak an pek hna lo ruang a fak in a theih rih lo ahcun khakha na ngai yi sei taktak si lo. Ka chim duhmi cu nangmah kan ti duhnak hmanh si loin zapi hrimhrim zong nih khakha kan theih a hau cang. Cu ruangah cun nangmah hi tuzaan ah a ṭhu bakin kan i tonmi khi keimah zong nih ka duh. Caan tampi cu kan duhnak khi kan kheng lai lo nain a vuan tuk. A innkang minum, a thi minum, a lo minum Thantlang hna cu ciam dih cu mu a si cun AA kong cu za seh law kei ka dirpi mi cu Chinpi Chinland si. Cu ruangah Federal Army ṭhawnnak dingah zeidah na hmuhmi si? Zei khi dah Chinmi vialte kan i fun khawhnak bik, Chin ralkap kan ṭhawn khawhnak bik a si timi na hmuhmi vun chim law Chin ralkap kan ṭhawn ahcun kan ram kan control lai cu mu fiang cu mu. Nangmah nih saduh na thahmi zong siseh na hmuhmi tuahcung zong siseh law Chin ram caah zeidah atu lio ah kan herh bik? Um, atu nai atu nai i AA kong na chimmi ah khan tahchunhnak zong na van la le khapawn kha cu ka chim ti lai lo. Vum ko seh. Natein AA hi zei bantuk dirhmun dah a dir timi khi cu kan thei dih cang ko i Chin miphun cungah zeitindah a um timi khi cu kan thei dih cang ko i kan chung i zeitindah kan Chin miphun chungah lungrualnak a um lai i zeitindah kan ralkap hna hi an ṭhawng khawh lai i zeitindah uh, kanmah lei kam in timhlamhnak zeitluk in dah kan ngeih timi kha a biapi ngaingaimi a si. Amah a e e hriamnam cu zatzat an nei a Chin Chin rampi cu zat cu zat a va cu ti tu a timi kha a biapi lem lo. Khanak a biapi mi cu zei zeitindah atu lio hi kannih paoh hi kan i lungrual khawh la? Zeitindah Chinmi kan sinak ah kan i fum tawn lai i inn ah hi zeitindah kan ṭhawnter khawh lai timi hi a biapi cemmi a si. Kannih a rak zohtu hna le keimah thawk in chimmi a simi vialte hna hi ṭuanvo ngan bik a si timi te kha mah te kha van chim ka duhmi si. Ok, ka lawm tuk a vaya tuzan ah Chinmi caah zapi ca nangmah nih maw na siaherhmi um ahcun zalong tein chimnak caan a si i tuan deuh i ka vun in halmi zong kha zei ruangah ti cun a serious mi thil an si ca khan tuzan i kan interview hrim kha cu hramthawk tein aa dangmi si. Zei ruangah ti cun dothlennak hi ṭih a nung tukmi si ca khan hika i nang le kei nih tlang kan au ruangah a inn lo a sungmi thisen te hna a luangmi an um tikah khan zapi ngaihchiat lo zong kha biapit ca khan keimah zong nih khan interview tuah si law bia tu kan i ruah a si. Atu ahcun Chin mipi sinah na siaherhmi zeitindah na lungthin chungah mu saduh na thah ve kan dothlennak ah CB le CC kan i funtom khawhnak ding zong ah siseh zei paoh siseh tuzan ah na sia a herhmi mipi caah thazaang pek na duhmi mu zalong tein chimnak caan a si. Kha dih hnu ah a caan um ahcun an halmi kha hika comment chung ta tu kha hal awk that si cun ka rak in hal than te lam cu cu Chin mipi ah nangmah nih na siaherhmi. Si, ka lawm. A pakhatnak ah Chin miphun vialte sin i Chin miphun vialte lak ah i Laimi kong te hi tlawmte van chim ka duh i Laimi ah hi Thantlang peng vialte minung a tam deuh hi ka pal lo nak um lo an khua zong hi kai thei hngalhmi zong an tam tuk. Thantlang peng hi mi thinlung ṭha, mi lungthiang khua dawh, mi khuar hna a dawtu hna peng an si. Thantlang i Myohpai lei pawl khi. A pahnihnak ah Lautu Tawngpai lei kam kan ti ahcun Lautu le Zophei zong khi cu ṭhiamṭhiam. Atu le bang Zophei le bang hna cu ka pu le lawng te an si. Lautu le bang hna hi cu a kan dawtu, atu Lautu ram i lam a sersiamtu via a sal a sersiam hmasa mi Hnaring pa Doctor keimah nih cu ka ti mah Mongku khi a kan liam tak cang. Amah le bang khi cu a inn hrimhrim ah caan sau taktak a ra ummi ka si. Halei kam kan ti ahcun Hakha peng lei kan ti ahcun Zokhua a kan cawmkemtu, a kan zohkhenhtu pawl, Zokhua te pawl, Malsawm te pawl hna. Cu hnu ah khika le kan ti ṭhan ah cu Senthang le bang hi cu ti le nga bantuk i ummi Hebrew hi Lai miphun sungah ka miphun hrampi le a ka dawtu keimah nih zeihmanh ka tuahpiak khawhmi an um lo. Anmah tu nih biatak tein a ka cawnlawmmi pawl an si. Ka chim duhnak cu Pathian a daw ngaimi Lai miphun kan si. Le cu chung i a ummi vialte hna nih CNA CNF hi an ṭan dih. Hi CNA CNF i rianṭuantu hna zong khi Dr. Lian Mung Sakhong te pawl, kan Pu Zing Cung te pawl, a dangdang i hruaitu vialte hna khi midang an si lo. Keimah he chungchuak bantuk te, ka nu ka pa bantuk te i a ra hmu i ka ra upal ngaimi hna an si. Cucaah CNA CNF hi cu Hawihlan kong kha cu molchiat duh lem hlah u, ka molchiat duh lem hlah u law Pathian nih Chin miphun hi a kan dirpi ko lai timi hi zumhnak ka ngei. Le a donghnak bik ah chim ka duhmi cu bia kan chim tikah Bia kan chimnak cungah hin hramtho zong kha ka rak ti ko. Keimah lawng si lo, ai palmi hna minung tampi an um ko. Na bete tu in zeithla dah kan chim duhmi si timi kan thinlung te kha rak kan hmu thiam u law cu zeilei paoh kha tlamtling ko. Mah khakha te kha a pakhatnak te ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah CB le CC kong ah atu ah hin buainak a kal ngai. Kan ram ah hi buainak a kal tikah zei ruang ah dah timi kha a phi um lengmang ko lai. A pakhatnak ah Ralhrang Min Aung Hlaing hmang in kan ram hi kan Chin miphun sungah buainak a tlung. A pahnihnak ah ahote hmang in kan Chin miphun sungah buainak a tlung tiah cun zei kan ti lai? Innpa atu nai na chim bantuk AA te bantuk te pawl na tui thu nu sawm u. Cu hnu ah khan pawngkam i kan kan ram chung lila i anih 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 timi a cheukhat pawl hna nih anmah pumpak zei kan ti la zalonnak ding ca le hmunhma ruangah tampi kha te kha aa sukhanak tete kha a ra um. Khakha Chin miphun hna nih kan thleidan thiam ngaimi a biapi ngai. Cucaah khan A donghnak ahcun atu ah kan lung a piang cang ko lai ti ka ruah. AA zong nih kha vialte kan bawi CC le CB kan buainak chungah a khun kong la in thil tampi a rak tuahmi hna zong a um. Kan hnulei naite ah Muyi Siwa an zualnak vialte CNF ta si tiah Wada an phiammi hna zong kha kan thei ko. A caan cu tikah kan chim te ko lai mah zong kha. Cucaah khan kha bantuk tete pawl hna a ra um tikah chimmi chungah aw e si tak e ti bantuk i ti a fawi te. Asinatein atu tan ahcun Keimah thawk in CB le CC hi kan i funtom lo si ahcun kan Chin rampi khi kan Lairampi khi midang kut sungah a phan khomi dirhmun a si. Duhtawk in midang zong nih Ochoyi sani zong an rak phuaisi khomi si. Kan hnulei ah ka chim cang bantukin kan Chinram cu Chin mi tiang khi a kau tuk i Ne Win chan lio ah Makui dai Sakaing taing tiah a kan ṭhenpiak i Kalaymyo i khi chaklei tiang lawng kha Laitlang Chinram si tiah a kan ti. Kha vialte i Makui taing chung i um i PDF, CDF, PDF te pawl hna nih thlanglei i kan innpa pawl ralhrang he ai bawmmi cheukhat pawl hna nih CB le CC hi an ṭhawng si ahcun kanmah vialte hi a kan uk dih lai i kan Chinram anmah ram a rak simi hmasami ram hi kan kut cung a phan cangmi a kan chuh dih ṭhan lai timi thinphan launak an ngei caah tampi a hman lomi wadah hi Chin miphun le Lai miphun chungah a lut. Cucaah khan a donghnak ah a tlangkawp ka duhmi cu nangmah hi hodah na si? Pathian dawtmi Chin miphun na si. Keimah hi hodah ka si? Pathian dawtmi Chin miphun kan si caah atu lio ah i fum tawn bak in kan dirpi a hau. Cucaah keimah zong kha bantuk dirpi ka duh caah CNA CNF sinah ka rak chim sualnak vialte ka ngaithiam u. CB le CC te CB le dang kan unau pawl Falam si zong a dang dang si ka chim sualnak vialte rak ka ngaithiam u. Dawtnak i kan ṭang ti lai i kan ram salsial a cu cang timi hi ka rak kalpi mi si timi te kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Nan cungah kaa lawm tuk. Atu lai khal zong hi bia kan i chon tikah na thinlung ka hmu, mi lungthiang bak na si le dawtnak ngeitu bak na si. Ka hmual le lei ka in si lo i ka thinlung bak in ka u bantuk i kai hmu kan hmu i a ut zong kan ut pal ngai te timi kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Ka lawm tuk hringhran. Amen. Ah, kan i lawm tuk hringhran. E atu i vun chim bantuk khan maw hopo nih khakha thawng kha theih kan duh. Cu ruangah cun tuzan hi a thu special kan tuahmi si. Ngaitu tampi zong hika hin an i lawmhnak an chim. Nangmah cung zong kan i lawm. Bible ca zong ah kan hmuh bantukin fapa tlau cu kiar phung si. Amah te kiarmi khi a ṭha amah te kiarnak a thei lomi kha a poimi cu si zei paoh siseh theih kan duhmi cu makha siseh phat law Laimi kan si. A donghnak ah chikkhat te a donghnak ah chim ka duhmi cu ati hi kan unau hi kan i tong caah nan sin ka phan ah cu raw ei hna na ka sawm hau ko lai hi. Ah, a si, ka lawm. Ah, a vun dong deuh rih lo e. Voi ah, mah hlan ah khan cun Hebrew cu Indianapolis rak ra selaw ti ka nau le nih a bawh bak an in bawh. An in fimtol fimtol colh lai. An thin hi hung kho tuk suam dih hin in duh. Zei paoh siseh law, mah kha tuzan caan i kan i tinhmi cu si. Hebrew hi zei dirhmun dah a si cang? Mipi zong nih rak thei u. Cun atu zong ah chim kha amah nih nawlnak zong a tuah. Zapi zong nih kan don. Cucu si dothlennak hi a thuk tukmi si. A kan zohmi vialte nan cung kan i lawm. Salai Hebrew cung zong kan i lawm i tlawmpal te caan kan vun pek rih lai i. I chim kan duhmi cu atu bantuk i pasal nusal i kan dirhmun kha piang piang fiang fiang tein kan theih khawh kha a biapi i na ngan zi cun hi hnu zongah tlau zong tlau ṭhan khawh si policy a vei lo cun mu i ka zawn te hin a sia herh tuk min um ca khan pakhat nih te tawi fiang tein kan vun i hal lai ma dih hnu cun a donghnak lei kan kal lai zapi zong nih kan pei rak beng cio hna usih law Tuzan ah Salai Hebrew zong nih hmaan tein a lung um chim, hmailei zong ah zapi nih kan zumh lai ti kha keimah pumpak zong nih ka ruah. I i ka zawn te hin Lailenpi ah timi an halmi um i zaangfahnak tein comment te kha thar in ka vun kawl tal a tam pah ca khan Lailenpi keisa he an in halmi Lailenpi ah ralhrang an um lo nan zei ruang dah an lak timi kha an in halmi si. Mah kong he pehtlai in nangmah nih theihhngalhmi na hmuh ning na ruah ning um ma na kan let kho lai ma? Lailenpi kong he ka cu kei cu ka thei lem lo ee. Ok, kan i lawm tuk. A si cu ni kan mi tampi zong nih nin don. A lin win mi cu cohlan phung si. A dik mi si. Unau unau kan si i hmuh thiam lo nak kha phung si. Sihmanhsehlaw atu cu lam hman le dirhmun hman ah na diar caah CC, CB kan Chin miphun vialte zei bantuk hriamtlai phu kan i funtomnak hnga le kan ṭhawnnak hnga ding kha nangmah zong nih chimrel kha na rian a si i a hlan bantuk i pangkhat ta ti kan kal lo kha biapi si. Tuzan caan ah mipi zong nih na dirhmun kan cohlan. Keimah zong caan na ka pek caah kaa lawm. Form kan i chawnh ning ka ruah zongah kaan zumh. Keimah pumpak zong in zertiannak ka nei lo. Zer loin atu bantuk lungput kan neihmi hi Bawipa zong nih thluachuah pek a duhmi si. Mipi vialte zong nan i lawm lai ti kha ruahchannak ka nei ve. Keimah pumpak zong na cung kaa lawm mu. I tuzaan kan biahalmi hi keimah ka ruah ning ahcun a tlamtling ngai. Nangmah le keimah kha kan vun i al i zapi sinah khan kan thinlung kha zapi sinah kan vun langhter a si. A si ahcun na hrelhmi mu hmailei ahcun zeitindah ka kal cang lai tahchunhnak ah hmailei cun hlan lio cun khati khan dirhmun ngei lo ka kal sual i hmailei cun kan ram caah zeitindah ka kal lai hei ti bantuk asiloah na philh na hrelhmi na siaherhmi a um ahcun. Kei cu kan ram le kan miphun caah dinnak kong aupi rengreng mi ka si ko caah khan dinnak kong he aa pehtlaimi paohpaoh cu tlang ka au peng rih ko la. Khate lawng kha chim kan duhmi si ka lo. Kan i lawm hringhran. Pasal timi cu a palh zong a palhnak kong a vun khan ngammi kha pasal an si. Tuzaan caan ah a hlei in ka nolh ṭhan lai. A ngaitu vialte zong nih rak kan thei u. Atu ah Salai Hebru nih fiang tein keimah zong hlan deuh ahcun khatikhan ka rak vaivuan. Sihmanhsehlaw funtomnak le Laimi phunkhat kan si caah ṭanrualnak cu ka dirpimi si, ka palhmi um cun ka ngaithiam u tiah amah zong nih fiang te a chim caah a cung kan i lawm tuk. Atu bantukin a kan zohtu, thazaang a kan petu nan cung kan i lawm i Salai Hebru zong na cung kan i lawm. Caan ṭha um ahcun keimah zong kan i tong ṭhan lai i tuzaan hi a vuikhatnak a si caah keimah zong nih zeiti chim lo kaan ṭih pah cu vai zeiti maw hoi nan na hlehkuat in na ka tongh sual ahcun ka ti ka ṭih taktak mi si. Kan ram le kan miphun caah nunnak a pemi innlo kangmi in um lakah kha bantuk thil a can lai kha ka ṭih ve ca khan kan yoh pah cu mu. Sihmanhsehlaw zeipaoh thil fiang theih kha kan i lawmhnak si. Kan live hi a caan zong kha a sau pah caah tuzaan i kan live hi mah vial sisehlaw hmailei ah tah atu bantukin kaa dangdang zong nih in sawm hna sehlaw kan Chinland CC, CNAF lei hei ti bantuk caah thazaang mipi caah thazaang pek ding in midang zong nih in sawm hna sehlaw dirhmun pakhat te ngei in mu na cohlang kho hna lai ma timi te kha ka vun in hal ta duh. Ziah cohlang lo nak ding cu um ṭung law anmah zong kan Chin miphun le Lai miphun ṭhanchonak ding ca rianṭuantu pe an si cu. A si kho chung i i bawm ding cu kan rian si ko ee. Kan i lawm taktak si. Hmailei zong ah a herhmi nih na dirhmun kha a fian Tuzaan nih Lai a ra zomi vialte hna le kan Chin miphun vialte cungah lunglawmhnak ka ngei ve ti kha van chim ka duhmi si. Kaa lawm mu. Okay. Si cun tuzaan i kan live hi mah vial kan dihter lai i Hebrew hi sawm a duhmi zong nih sawm khawh si. A dirhmun fiang tein tuzaan ah kan theih tikah keimah zong caan ka ngeih ahcun kan i tong ṭhan te lai. A hlei in kan ram dothlennak le mipi thazaang peknak caah sawm khawh si. A dirhmun zapi nih nan theih cio tikah nan i lawm cio lai ti kan ruah. Tuzaan kan live ma siseh law kan zohtu vialte nan cungah siseh, Salai Hebrew cungah siseh, kan i lawm. Bawipa tu nih thluachuah in pe cio hna seh. Kan i lawm kha siseh law. Amen.